sea R vector el vector de posición, R la norma de este R vector, y f una función de una variable suficientemente derivable, vamos a probar que el laplaciano de f de r es igual a segunda derivada de f más 2 sobre r por la primera derivada de f. Para ello vamos a utilizar las siguientes fórmulas. Fórmula número 1. El gradiente de f de r es f' de r sobre r por r vector. Segunda fórmula, la divergencia de un campo escalar phi por un campo vectorial A es igual a gradiente de phi producto escalar A más phi por la divergencia de A. Recordar que el laplaciano, por definición, es la divergencia del gradiente de la función escalar, en este caso f de r. El gradiente de f de r, según la fórmula 1, es igual a la derivada de f sobre r por r vector. Ahora tenemos que hallar la divergencia de esta expresión. F' de r sobre r es un escalar, r vector es un vectorial. Aplicando la fórmula 2 para desarrollar esa divergencia, tenemos que esto va a ser igual al gradiente del escalar, gradiente de f' de r sobre r, producto escalar el vectorial, r vector, más el escalar f' de r sobre r, multiplicado por la divergencia del vectorial, la divergencia de r vector. La divergencia de r vector es igual a 3. Desarrollamos ahora el gradiente de f' de r sobre r. Según la fórmula 1, esto es la derivada de f' de r sobre r entre r por r vector. Y bueno, esto está multiplicado escalarmente por otro r vector. En el segundo término tendríamos 3 f' de r sobre r. Vamos a derivar esto utilizando la regla del cociente. Recordar también que el producto escalar de un vector por él mismo es su norma al cuadrado, de modo que esto va a ser r cuadrado. Terminamos cancelando un r con un r y tendríamos, derivando f' de r sobre r con la regla del cociente, eso es f2' de r por r menos f' de r por 1, esa es la derivada de r entre r cuadrado, y esto, bueno, está multiplicado por r, más 3f' de r sobre r. Podemos cancelar nuevamente un r con un r y tendríamos f2' de r por r entre r menos f' de r entre r más 3f' de r entre r. Simplificando, tenemos que esto es f2' de r más 2f' de r sobre r, como queríamos probar.